Atunze abana 101. Yatubwiye ko mu kigo cose harimwo n'abana biwe babaho ari abantu 124. Yatubwiye dernièrement ko yakiriye utwana tubiri tw'uduhasa dufise 8 mois, wadutaye ahantu imwaro ngo mu ngundu z'ibitoki ngo twuzuye inyo. Vyari sinzi, ni ibintu bibabaje, ni ibintu bibabaje. Umva, turakeneye kubaho kugira ntitugware kwashi, turakenera amata, ubuyi, utwo kurya tumeze neza kugira natwe dushobore gukura neza. Yego, umva, bakeneye ibintu byinshi, umva, byo mu buzima busanzwe. Ntibagira impuzu, imamatera. Yatubwiye ati hariho abana bashika batatu canke barenga batagira imatera, baryama hasi. Ma moustiquaires yatubwiye ko ariko arahera. Umva, n'abantu babayeho nabi, bakeneye ubufasha. Turabaramukije bakunzi ba Shalom TV mwese muriko muradukurikirana. Nk'uko byama tubafitiye ikiganiro cyiza cyane. Imbere yacu dufise abatumire, sinzi ko ari abakobwa, sinzi ko ari abadamu, barabitwibwirira, ariko jewe nabonye ukuntu kumengo hari ukuntu basa neza cyane, bambaye neza. Nibaza ko ari amahasa. Mbere turabaye kaze batwidondore, batubwire amazina yabo, ariko entre temps baserukira association, baraza kutubwira ingene yitwa, ariko ngomba bace batubwira n'umwe wese ico ajejwe mw'ishirahamwe. Kaze. Turabaramukije. Jewe nitwa Niyungeko Dorine, nkaba ndi coordinatrice wa événement tuzogira. Mw'ishirahamwe ndimwo naho ndi trésorière. Ndabaramukije nanje, nitwa Olivia Karorero, nkaba ndi umu membre wa association dusanzwe turimo. Yego, baza kuduha akanya turidodora. Yego, murakoze cyane. Jewe ngenda ndabashikiza ikiganiro ni Irakoze Olivier uko bisanzwe. Urumva ko bafise ishirahamwe bahuriyemwo, kandi n'ivyo bajejwe mu ishirahamwe. Twagomba tubwire ko mutubwire ishirahamwe ryanyu ryitwa gute. Sinzi uwo tuza turabaza, mugabo tubajije ngira baza kumenya utwishura. Ishirahamwe ryanyu ryitwa gute? Ryatanguye ryari? Rifise intumbero yahe? Ishirahamwe ryacu ryitwa United Women Association, ishirahamwe ry'urunani rw'abakenyezi. Hama yatanguye le 8 mars 2020. Yego, ejo tuzogira anniversaire ya 3 ans. Yego, hama uko ikora naho, turafashanya hagati yacu, tukongera tukagira utwigoro mu batishoboye. Yego, ndamwunganire gatoyi. Ishirahamwe ryacu nibyo ryatanguye le 8 mars 2020. Hama intumbero yacu no gufasha abatishoboye, abadamu, abana, abo ari bo bose, mugabo cane cane duha agaciro cane abadamu, kuko natwe dusanzwe turi abadamu. Ishirahamwe rikaba ryatanguye ku itariki ryo le 8 mars nyene. Yego, so uharanira agateka k'abakenyezi no Ça tombe bien, murakoze cyane. Donc mukuje imyaka 3? Yego, tukwije imyaka 3. Numva ariko nziza cyane. Nagomba kubabaza, mwavuze ko mufasha abafise ibibazo, abatishoboye, cyane cyane mukibanga ku badamu, ariko cyane no ku bana b'abakobwa. Ariko burya mu Kirundi bavuga ngo uza gutera uburezi arabwibanza. Eske intumbero yanyu ni gufasha abandi gusa, namwe murafasha? Mbe ugize ibibazo hagati muri mwebwe bigenda gute? Ugize ikibazo hagati yacu, turafise amategeko, turafise statut, turafise uko tumufasha. Ushaka ama information y'ingene dukora twabibabwira, ariko turafise uko dufasha ama premier degré, gufashanya hagati yacu, wabuze, urwaye, wagize ikibazo kindi, turafise uko tumufasha bivanye n'ikibazo yagize. Yego. Murakoze cyane, numva bikomeye. Ubundi nyine uza gufasha abandi abanza kwifasha cyangwa agafasha abanyamuryango biwe. Nibaza ko hariho no gufasha abandi biheza bikagira intumbero. Rero nagomba kubaza, urumva umuntu avuze ishirahamwe, hari igihe twese urumva gufasha abantu batari bake baba bafite umutima wo gufasha. Ishirahamwe ryanyu rifise aba membres bangana gute gushika muri kino gihe? Ese umuntu yoba agomba kuryinjiramwo birakunda canke ryaruzuye? Tubwire, duhe kaze. Ishyirahamwe ryacu turi benshi cyane. Yego, ariko naho tutari benshi turiyungunganya aho twebwe nyene. Ni ukuvuga igikorwa kitaba coroshe, mugabo turagerageza. Nico gituma tubikora rimwe mu mwaka, kuko tuba twakoresheje ingufu zidasanzwe, kuko nta buryo bukwiye turaronka, nta n'abadufasha turaronka. Gusa iyo hagize igikorwa nk'icyo tugomba gukora, tugira cyo kuja gufasha, turagerageza tukabwira abantu bashoboka, umwe wese akazana icyo ashoboye kugira ngo dushire hamwe, hama bigwire, hama dushobore gufasha abo tugiye gufasha. Nuko muri uno mwanya tubikora tutararonka abadufasha benshi, ariko ntituracika intege, tuguma turindiriye, tuguma turi dusaba dusubira kugira ngo ufise umutima wese adufashe, n'abaduherekeza, hari n'abadusaba kuduherekeza ataco badushiriye batujanye, mugabo bakaduherekeza ata kindi kintu. Yego, nuko rero. Ndamwunganiye Madamu Olivia, wari watubajije mbega tungana gute. Ubu unye turi aba membres 26, ariko twatanguye turi bake, tugenda twongeramwo abandi bivanye n'uko twabona ko natwe tutokwigunga nk'abagenzi. Twatanguye turi abagenzi, turi autour y'abantu nka 15. Mu nyuma turavuga ati turiko turigunga, reka turondere abandi kugira ngo twagure umuryango. Rero twaragiye hamwe, umwe wese akaza arazana umuntu umwe umwe, turakwira akahandi. Ariko murazi ko ibintu by'abadamu bitoroshe canke abakobwa, hari aho abo twagiye turakuramwo bivanye n'ingene bimeze, bivanye n'amategeko, bivanye n'ama cotisations, ariko usanga bitoroshe. Kandi turaba stricte cane ko ibintu nk'ibyo utabaye stricte ntushobora gushika kuco wifuza. Rero pour le moment turi abantu 26. Hama kwinjira ntivyoroshe kwinjira, pour le moment twarahagaritse, ariko tuzosubira. Ihangiro twihaye ntitwarigerako, tuzosubira twakira abandi, kuko benshi barabidusaba, badusaba mbega vyogenda gute kugira nanje nze, ko muriko muraterereza, vyogenda gute nanje kugira ninjire? Ariko ntibikunda, turi 26 kandi turafise abadukunda. Iyo tugize ama événements badufata mu mugongo, ariko nta bintu by'amashirahamwe binini cane biraza, turacaterereza umuntu umwe umwe, ariko turizeye ko ejo ari heza. Yego. Ya, murakoze cyane. Aho nyine nshingira ikibazo, mbega turamaze kumva amashirahamwe, uzongana amashirahamwe atari make yaja hamwe bagira ibyo gufashanya hagati yabo, mugabo twebwe wumva ishirahamwe ribigira intumbero ibi byo gusohoka rija gufasha abandi bantu. Eske biroroshe ko abantu barenga 10 iyo bari hamwe, mu mutima wo kumva ngo turafashanya hagati yacu, mugabo dutegerezwa kuraba mu buryo buke dushoboye, na cane cane ko mwavuze ko ata nkunga canke izindi mfashanyo z'amashirahamwe maremare muraronka, ni ukuvuga n'ivyo mutangira turaza kubishikako iyo biva. Birakunda ko abantu barenga 10 bari hamwe bahuriza hamwe uwo mutima wo kuja gufasha abandi bantu? Ntibyoroshe, ariko ibigiye inama bigira Imana, kandi buhoro buhoro tugenda turahuza, tukagenda turavugana. Hari aho iyo tutabyumvise turi mu nama, turabanza tukareka, tukabanza tukagihurizako, kuko urumva bidusaba uburyo bwinshi, natwe ubwacu hari ibyo tutaba dushoboye guheza, ariko twe ntiducika intege. Je wowe ndakubwiye, wowe Olivier, wowe mumenyesha amakuru, nkabwira naka, turashobora gusanga dushitse ku kintu gikomeye, nubwo bitaba vyoroshe, harabamo intambamyi, hari igihe tutabihurizako. Iyo ikintu tutagihurije ko, turabanza tukakirindira, tukaraba le bien-être y'ishirahamwe, ko intumbero twihaye ni ugufashanya hagati yacu no gufasha abo batishoboye mu buryo buke dufise. Umva, turiyungunganya hagati yacu, hama tugashira hamwe umwimbu, tukiyumvira wa wundi nawe atashoboye kuronka. Ego. Acongerako. Yego, icyo nongera ko ni uko nibaza yuko birimo no mu gutuma dufasha abadamu canke abana b'abigeme bakiri bato, kuko à partir y'ibyo dufise natwe. Mu byo dufise, ushobora kuba ufise agahuzu kakurenze. Urabona, ufise agahuzu wambaye mugabo kakaba kakurenze cyangwa ukaba utakikambara, ukagaha wa mudamu cyangwa ukagaha wa mu jeune fille atafise impuzu, canke twe turi ntoyi, ugafata impuzu muzo abana bawe batakicambara canke zabarenze, tukabashira muri ivyo nyene. Nibaza ko ari naho hava inguvu zacu, tukumva yuko natwe yuko dushoboye, tubishize hamwe tukumva ko vyokunda. Yego, nico nagira ndakunganira. Murakoze cyane. Nagomba kubabaza, mumaze gukora ama événements ngahe? Ibyo bikorwa mugira byo gutanga ibikorwa mumaze imyaka 3, ese ni ibintu mukora shakane, rimwe ku mwaka, ibintu mukora Imana ibashoboje mukaronka uburyo? Murafise ibihe kanaka mubikorako? Ego, turafise igihe tubikora. Tubikora rimwe mu mwaka, ariko twifuza kubikora kabiri mu mwaka. Fête iyo dukwije umwaka, tuba twifuza gusangira muri ibyo tuba twararonse uwo musaruro kugira dusangire n'abandi. Ego, hanyuma tumaze gukora événement, iyi izoba igize iya gatatu. Rimwe twaragiye kuraba abantu barwaye muri Place Reja, twarafashije abantu batari bake. Hariho abantu bamerewe nabi cane gose, bamerewe nabi gose. Hama twaheruka no kuja muri Site Sobel aha mu Maramvya, naho nyene twarafashije abantu barenga 100 kandi twarabahaye ibintu bitari bike. Ego, twarafashije imiryango irenga 100 n'abana b'abakobwa barenga 30. Umva, bose hamwe bari 130. Ego. Ni ukuvuga shakane murategura igikorwa mugashika ku bantu? Cane gose. Je numva vraiment ari ibintu biryoshe cyane. Numva ari ibintu biryoshe. Eske hariho ibikorwa mumaze gukora byo kumenyekanisha ishirahamwe? Mwavuze ko gushika ubu ari inkunga yanyu mushira hamwe iyo hageze ko mu donc mufashanya naho mu partenaire. Muraronka nk'ishirahamwe kanaka rivuga riti: "Igihe cose muzoba mufise igikorwa, muzokwame mumbwira, muzokwame mutubwira, twame dukorana"? Ni muri ubwo buryo bwo kubwira abantu mu buryo busanzwe individuel, canke mufise igikorwa iyo hari événement, canke murafise abantu bari hegiriye bavuga bati: "Twokwama dushiramwo inkunga"? Pour le moment nta mu partenaire dufise, oya, ntawe dufise. Ariko turifuza ko umuntu wese yumva afise uwo mutima canke ashima ibikorwa vyacu dukora, kuko birahari. Turafise page kuri Facebook, Instagram, hariho n'ama, yego, n'ama chaînes menshi ya YouTube, y'amateleviziyo turiko. Nka événement twariko turakora, Magic TV, n'izindi nyinshi turiko. Ibikorwa dukora birazwi, ariko ntituraronka umu partenaire avuga ati: "Jewe ngira ndabafate mu mugongo." Aba partenaires bacu dufise nuko je nawe twokora tukavuga ati: "Je nawe Olivier turashaka kuja kuraba naka, zana ico ufise, nzana ico mfise na naka, hama kugira ngo dushire hamwe, hama tuje kuraba wa muntu." Kandi Imana igenda itwugurura imiryango, tugenda tubona ukuboko kw'Imana, ibintu tudashobora kwibaza. Ufite Imana idusaba kugira pas ya mbere, kuko umutima turawufise kandi turashaka ko ibikorwa byacu bishika kure. Ego. Murakoze cyane. Je nibaza ko arico gihambaye by'ukuri, inyuma yo kwitega ukuboko kuvuye hanze, ko habanza kuboneka ingufu zacu. Kandi by'ukuri nibaza ko aba partenaires bagiye kuboneka. Faut ko baboneka abantu. Cyane rwose, turabashaka, turabatumiriye ko, ego. Ko Cyane. baboneka abantu benshi bafise umutima. Cane. Twariko baradukurikirana, nibaza ko tuzoronka akaryo ngira ngo kumbure ko kubona ibikorwa, iki gikorwa muzo, ibikorwa nk'ibi muzohava mukora, kugira ngo bikumbure bishikire abantu benshi, babibone, babone muri ku kivi. Nagomba kubaza imbere ko tuja kure, murumva ko ari ibikorwa mumaze gukora incuro imwe, zibiri, zitatu. Ni uwuhe munezero musanta iyo ushitse ku muntu afise ikibazo, hanyuma ukabona biciye mu buryo bwawe buke n'ubwa mugenzawe n'ubw'umuntu mwabwiye ikorwa akagitahura, ukabona murashize nko ku muntu ari mu bitaro, kumbure muramuriye uduhera two kuva mu bitaro yagira afungwe, canke umuntu ataronka agasabuni murakamuhaye, canke imfuvyi itagira amahera y'ishuri irize? N'uwuhe munezero musanta iyo mufashije umuntu? Ngira umwe umwe wese ari Umunezero dusanta, d'abord nurya muntu twashitseko, imihezagiro turonka, hama tukumva natwe ihangiro twihaye turiko turarishikako. Nta yindi plaisir vraiment tugira atari ukumva dushitse ku ndoto zacu. Ego. Ikindi naco, hari igihe dutangura twacitse intege. Kubera tutaba tubona aho biriko birava canke ko biriko biragenda. Mugabo hageze ku munsi wa nyuma, ugasanga ibintu vyikoze, byagenze neza, abo twashaka gushika ko twabashitseko, birakunda, bararyohewe. Ni ukuri nta kintu kiryoshe gisumba ico, kuko urumva igihe cose iyo umuntu atanguye igikorwa ntibiba vyoroshe, ariko uko haza haragenda iminsi, uko haza haregereza, ugasanga igikorwa wateguye cagenze neza, wa wundi wagiye gushikako yashoboye kuronka ico wari wifuza ko aronka, naho batoronka ari benshi, mugabo bakaronka abatari bake, bakaronka naho baba babiri, batatu, mugabo bakaronka, ukabona ko banezerewe vraiment, biba biryoshe. Biba biryoshe kuko mu minsi yo kubaho umuntu afise habamwo iminsi y'imibabaro n'iminezero, ariko ntivyoroshe, ni ukuri ntivyoroshe kurara uzi ko ejo utazofungura, nijoro ntirica. Ariko ndashimiye Olivier ngene nabivuze, hari igihe ku munota wa nyuma dushobora kuvuga ati mu buryo dufise tuzogura 300 kilo z'ibiharage, ugasanga turaguze 500, habonetse uwundi muntu atanga n'irindi 100, turatwaye na 600 kilo canke birenga. Rero tugenda tubona Imana itwugurura imiryango, tugenda tubona abantu bavuga ati bibasha ba bantu bakorera aha n'aha n'aha, bya bintu bakora b'abadame, tukawumva amatelefone. Ni ukuri tugenda tubona Imana mu byo dukora, ego. Biraryoshe vraiment. Nariko ndibaza, ncengera akabazo k'amatsiko. Wavuze ko cane cane mwibanda ku badamu no ku bana mu gufasha. None nk'uko no ko mwagiye mu bitaro haba hagwariye abantu bose, naho iyo principe iguma yakoze, ugiye mufasha umuntu wese afise ikibazo? Oya. Mu bitaro biba bigoye iyo principe kuyikoresha. Mugabo mu bitaro urumva duca twegera abajejwe abo bantu babarabira hafi, Aba responsable. Ba responsable b'ibitaro. Bakatubwira abamerewe nabi gusumba, kuko urabona hajya mu bitaro nivyo harimo abantu benshi bataba bishoboye, mugabo hariyo nk'utaronka icyo afungura kandi akaba agwaye cyane rwose, ya ngwara ubona ko ata kintu ashobora gufungura, cyangwa ugasanga afungura ibintu atari bitumenyereye. Si wa muntu ashobora kurya umuceri n'ibiharage bivanye n'ingwara arwaye. Urumva yuko si iyo principe iratugora gushika ko iyo ageze mu bitaro. Turagerageza tugaha irya nyene amerewe nabi cane gusumba. Ego, ndamunganiye gato. Na événement twaheruka gukora, uretse iyo mu bitaro, n'igihe twaja muri site Sobere, byaratugoye kurukariza abantu. Twasanze turi obligé kubafasha bose, ko twagize principe y'abantu bakuze, abamama, ababibi bafise plus de 60 ans. Umuntu afise imyaka 60 biragoye, ntabagishoboye kuja kuvoma, ntabagishoboye kuja kurondera udukwi, ntabagishoboye kwifasha utuntu. Ca tuvuga tuti abantu bakuze barenza 60 nibo dufasha. Wasanga harimwo abantu bafise imyaka 80, 90, 100, ba bantu nyene bamerewe nabi kandi urumva twaraja, urumva no mu ma sites canke mu bitaro haba hariho aba responsable b'ico kintu, nibo twaca twegera bakatwereka abari vulnérable gose gusumba abandi, ego. Rero urumva abana biratugora, canke abana kuvuga ngo tuzofasha abakobwa gusa, oya, abana ni bose, tubafasha bose uretse abakuze, co turaba abantu bakuze plus âgés gusumba abandi. Ego. Murakoze cyane. Nagomba kubaza, ni gute muhora mwidanza abantu bafasha reno? Urumva abantu bafite ibibazo bari benshi, kisasa nabo bana muko muravuga canke abadamu bari mu bitaro bari byinshi. Sike n'umuntu umwe muri mwebwe aza akavuga ati nabonye umuntu ari kuri nécessité kurusha abandi, nabonye abantu bababaye kurusha abandi, mwasenze Imana ikabaganiriza ati muragenda hariya. Bigenda gute kugira mu identifie cyane mutandukanye? Bon, kugira twidentifie abo dufasha biradutwara umwanya, kuko turagenda kurondera. Turagira ama visites. Turagira ama visites, tukagenda iyo twaja kurondera, twaja kuraba. Dufate nka akaza akambwira ati hariyo ahantu gutya na gutya bambwiye, tubwira ati tugende kuraba, turabe ingene bamerewe, turabe ingene bameze. Hari aho tugenda ahantu tugasanga nk'abo bantu bafise ama sponsor yabo, nta munsi uhera badafunguye. Abo uca ubona ko bamerewe neza. Ukaca ubona abandi, hari abandi bamara umunsi badafunguye. Iminsi 2 igahera presque, harimo abana, harimo abaki, urumva biba bigoye. Hama kuidentifia abo dufasha nabo, urumva bategerezwa kuba ari abantu nyene babandi ubona ko batishoboye. Nk'ubu igihe tugenda muri site Sobel hariya mu Maramvya, twahaye abakecuru, duha n'abana. Mugabo hariho âge tugeza ko ukabona ati uyu mwana nta kintu nawe nyene yokwifasha. Mugabo nk'umuntu amaze kugira 25 ans, 30 ans, hariho abatubwira bati: "Ok, twe turagenda guca ibiraka, tukagenda kumesura Kumesera abantu, abantu, bakaduha ico 1000 canke 2000 dutunga cuzuye impuzu." Urumva ko nk'uyu arashobora kwiyungunganya, yatanguye guca ubwenge, yatanguye kumenya ati reka ngire gutya kugira nshobore kubaho. Sino nuko tubidentifia. Umuntu amerewe nabi uramubona, ntibiba bigoye cyane kumuidentifia. Canke ugiye mu kigo kanaka, urabona ati aba bantu bamerewe nabi canke bamerewe neza. Surtout nk'abantu bo mu gisagara bararonka amasponsor, baba bafise abantu babitayeho, ariko abantu b'inyuma y'igisagara nukuri barateye ikigongo. Nk'igihe tugiye hariya tuzoja kugira irya bonne action, byaratugoye gutora aho baturangira, tukabaza abandi bantu basanzwe bakora ivyo bikorwa, ni nako tunabidentifia, katubwira ati shaje narabonye ahantu hariho abantu bamerewe nabi, natwe tukagira visite. Kandi twaciye turi abana bari moins de 15 ans. Umva, umwana wa moins de 15 ans biragoye, atagira umuvyeyi n'umwe, ugasanga atunzwe n'umuntu kanaka. Abo rero nibo ca dufasha gusumba abandi. Ego. Good, good. Hama nawe abantu bakuze ca turaba abatama bakuze n'abatamakazi. Ego. Kenshi ngiye ko mukunda kubikora iyo mukuze umwana muze mu fête anniversaire. Est-ce namwe hatari ko bamufise vuba, hariko bamufise ko mwavuze ko muzokwiza umwaka, mwakuje umwaka uno munsi muri mars? Turagifise ce dimanche le 12, niho dufise ico gikorwa. Tuzogira bonne action kuri barya bana baba igihanga muri Kagwema 1, niho tuzoja le 12. Turiko turavyitegurira cane. Ego, kubera ko iyo tarike y'ejo ya le 8 mars iguye hagati mu ndwi, abo bana tuzoja kuraba nabo harimo abana biga, bazaba bari ku mashuri. Twaciye duhitamo kubikora umunsi batiga. Ego, niho tuzogendayo. Cane turashushe Bari rwose. Dimanche. Aha. Abanyagisagara, ni ukwitegura rero kwa iyi myiteguro ikigenda gute? Mwasubiye gucisha muri ubwo butumire uko mwavuze, mubwira umu individu ku mu individu. Ese abantu muriko murabwira mubona bariko baritabira kamo? Akahe kamo mushobora gutera abaza kumviriza kino kiganiro, sinzi ko baza kucumviriza hataragera, bitaragera? Turiko turitegura cane, turiko turitegura, turagira amacollecte hagati yacu, kandi nta limite tugira. Turavuga tuti cotisation ni kuva kuri aya, ntawe turimita. Hariho abariko baritanga cane uburyo bushimishije. Hama twarandikiye n'abantu dusaba amasponsor, kandi turizeye ko Imana izobikora. Hariho abamaze gushitsa n'abatarashitsa. Hama n'ubundi tuza turabwira umuntu umwe wese ku giti ciwe ati turafise igikorwa, turasavye udufashe. Hari igihe aje ubona agufashije. Nimba mufise impuzu, hariyo abana barya abana tuja kuraba ni abana bari mu buzima bugoye, vy'ukuri bugoye. Ni abana batunzwe n'umuntu w'umupapa abatunze 14 ans. Yatubwiye ko nawe azokwiza 15 ans abatunze, nta financement n'imwe aronka, uretse ko hariho abantu bagiye hamwe baravuga ati twebwe tuzoza turagufasha. Hama n'abana 101, ego, harimo n'utubebe twa 8 mois. Abana 101? Atunze abana 101. Yatubwiye ko mu kigo cose harimwo n'abana biwe babaho ari abantu 124. Abantu 124 rero, yatubwiye ubuzima yatanguye kubamwo kugira ngo abo bana ashobore kubatunga. Yagiye ahantu, umuntu umwe w'umupapa ngo acamubwira ati Ndapfuye Rama, umupapa yitwa Rama, ndapfuye uzonderera abana. Umupapa yari agwaye cane, mu nyuma arapfa. Yari afise ngo utwana tw'uduhasa, nyatwana aca aradutunga. Abana bo mu kibanyi babuze ngene babaho, batawe, bagize ikibazo, baramuzanira. Baza baraza n'umwumwe, barateba baragwira. Ariko mu nyuma aragira uwo mutima, avuga ati: "Jewe, peu importe uko mbayeho, ibyo mfise tuzobisangira n'aba bana." Umufasha we arabimufashamwo, aravyemera. Mu nyuma aratunga abo bana bitamworoheye, abana baguma baza ari benshi. Atunga abana atitaye ku madini, kuko n'umuntu papa mu musulman ntawe yobrija ngo ja gusenga mu musulman, kandi ntaraba intara, ntaraba ubwoko. Haba abana b'ubwoko butandukanye kandi nta madini atandukanye. Umva, ntiyita kuri ico kintu na kimwe. Hari abana kandi bo mu ntara zitandukanye, intara imwe imwe yose ngira afise umwana yavuyeho aje. Abana bamuzaniye ntibimworohera nawe kubarera, kuko ni umurimyi nawe ariyungunganya. Rero urumva ntibimworohera. Yatubwiye ati: "Ni ukuri ubu abana ni benshi." Ati: "Iyo banzaniye umwana birananira kuvuga ngo ya." Ati: "Kuko ndazi ko imfuvyi ingene bibabaza." Mu nyuma rero nawe Imana yaramugiriye neza, aratera imbere, aronka amatongo menshi. Aratubwira ati: "Je ndarima, ndarima, ndimbura, aba bana barabifashamwo. Ni abana bafise indero nziza, ni abana bafise ubuntu, bafise urukundo." Mugaca aratubwira ati: "Ubu hari crise, n'ivyo turima ntitucimbura." Rero abana hari aho barara ubusa. Umva, gutunga abana 100 na Uri umu uri umuntu umwe vyoroshe cane. Ariko mu nyuma aratubwira ati: "Aba bana n'abana bafise ubuntu. Umwana ntaraba ngo je sinarose ico mfungura." Aronka ataronka, si bo abana uzobona bagiye gusenga. Kandi abana bafise indero nziza. Haba abana b'abakobwa n'abahungu kuva ku mezi 8 gushika ku myaka 17. Umva, si ubuzima bworoshe, nabo biramugora. Abana baragwara malariya, inzoka, barakomereka. Iyo atubwiye ati: "Ntibinyorohera." Umwana iyo agwaye, umva, mu bana haba utugwara twinshi. Aratubwira ati: "Ni ukuri mugize neza kutwiyumvira," kuko ati: "Nta financement turonka." Ati: "Ahubwo ikibabaje, jinja numva amatelefone y'abantu bariko barantelefona avuga ngo ni Rama, ngo ubaha naha naha tego." Ati: "Bitirira iki kigo, bakaza bagafata amafoto, bakaronka ama financement menshi cane, bagaca bagenda bakirira." Ati: "Haraho numva ngo ufise bureau mu Bwiza." Ati: "Nanje ata bureau mfise." Ati: "Bureau yanje ni ngaha muhira." Urumva, hariho abantu biyitirira barya abana irya orphelinat. Umva, ni Dawat no gisigura ngo ni indemesho y'umuco. Rero hariho abantu benshi bayiyitirira. Ni ukuri, umuntu afise uwo mutima, Imana imubabarire kandi mutabare, kuko arakora ikintu kitari ciza. Ego, rero urumva tuko turitegura kuja kuraba abo bana, turifuza kubashira ibyo bambara. Yaratubwiye ko bafise ingorane z'ibyo batekamwo, z'ibyo bafunguriramwo. Atubwira ko kwambaraho, urumva, ntibikiri priorité kuri bo. Atubwira ati: "Ni ukuri abana bafungura rimwe, hari igihe bahekenya n'umwumbati kandi bakaryama." Atubwira ko bibagora ingene baronka amazi meza yo kunywa, ari naco gituma abana benshi bagwara inzoka. Atubwira ati: "Ni ukuri tuvoma kure, hamwe mwodufasha aba ikinga." Ati: "Ikinga turikota 5000, hama ibidi imwe tugaca tuyigura 1000." Urumva biragoye. Hama bagiye bamufasha nabo, nk'uku je no kwiyumvira ati: "Jewe Dorine, reka ngende gufasha Rama." Bagiye hamwe nabo, hari igihe bibagora, umwana akagwara bikanka ko bamuvuza. Umva, barakeneye ubufasha, ni ukuri barakeneye ubufasha. Rero kubera baba inyuma y'igisagara, kenshi ntibabibuka. Ariko ndasavye n'ukuri, umuntu afise uwo mutima azobashikeko. Ni abana baryoshe, bafise urukundo, bafise indero. Ego. Murakoze cyane. None nagomba tudatevye cyane mu kuza bw'uwo muntu, ko numva bwofata ikiganiro Burababaje gikwiye. cane. Urababaje, bwonafata n'ikiganiro. Kandi Sinari n'umuntu nzi ko afise urukundo, afise urukundo. Sinari ko hakiri abantu bafise umutima nk'uwo, sinari ko abantu bafise umutima nk'uwo. Nagomba tubwire ko. Umuntu yogomba kugira icyo abafashije, urumva ko muzojayo vuba dimanche. Eske urumva hari igihe abantu bumvise gufasha bumva amafaranga gusa n'iki? Mufasha mu buryo bumeze gute? Tubintu biri concret. Ku bashaka kudufasha, bon, turacasigaje iminsi, ni iminsi si myinshi cyane, mugabo uwo bafise ico aduterera nta kibazo, turakira uburyo bwose, yaba ubw'amafaranga, yaba ubwo ibintu, c'est-à-dire umuceri, ibiharage, peu importe ibiro Intete, uronse, intete, ubuyi, amasabuni, amasukari, amasabuni, mesa. Donc ibintu nkenerwa vya buri munsi umuntu akenera mu buzima bwa misi yose, atari birengeje urugero, mugabo birya bintu umuntu akenera buri munsi nivyo dukeneye. Hama abashobora kudufasha naho mu bundi buryo, turafise cash, turafise na numéro de compte ya association iri muri CCM. Ngira uraja kuyishira hepfo mu kiganiro munsi, barahita kuyibona, iri ku izina rya Turafise Niyungeko na Dorine. Lumicash. Turafise na Lumicash, byose biri ku izina rya Niyungeko Dorine. Yego. Ego, ivyo nyene, ni ukuri abashaka kudufasha barashobora no kudusanga muri ville, muri galerie Hakizimana, niho mba ndi nka trésorière, canke agashira muri CCM, mubaha numéro. Hama Ecocash ni 79 005 099, Lumicash ni 61 955 865, byose ku izina ry'iwanje Niyungeko Dorine. Ndabishikiriza neza kuko ndazi, ndumwizigirwa kuko ndazi akamaro kari mu gufasha, ndakazi, ego. Ya, ariko baradukurikirana ngira. Hama ikindi kintu naco twari twibagiye, uryo mupapa yaratubwiye ati kubera afise abana biga, ati nta matara turaronka, umva abantu ruguru, turakeneye aga plaque solaire n'utubateri, ati turakenera ikinga, ntidufise amasafuriya yo gutekamwo. N'uwo tanga ikinga, urumva yatanze Umva, ibintu ikinga bikomeye. Vraiment ni uko iyo watanze ikintu gikomeye, umuntu afise umutima umva ko yotanga ikinga, amasafuriya, impuzu, umva bafise utwana duto. Yatubwiye dernièrement ko yakiriye utwana tubiri tw'uduhasa dufise 8 mois, ngo badutaye ahantu imwaro, ngo mu ngundu z'ibitoki, ngo twuzuye inyo. Vyari sinzi, ni ibintu bibabaje. Umva, turakeneye kubaho kugira ntitugware kwashi, turakenera amata, ubuyi, utwo kurya tumeze neza kugira natwe dushobore gukura neza. Yego, umva bakeneye ibintu byinshi, umva byo mu buzima busanzwe, ntibagira impuzu, imamatera. Yatubwiye ati hariho abana bashika batatu canke barenga batagira imatera, baryama hasi. Ma moustiquaires yatubwiye ko ariko arahera. Umva n'abantu babayeho nabi, bakeneye ubufasha, ego. Ya, murakoze cyane. Je numva umengo abariko baradukurikirana, uza kurikirana kino kiganiro, ntibo bari miti. Numva ari abantu bakeneye ibintu byose bishoboka by'ubuzima bwo mu buzima busanzwe. Cane gose. Bwo mu buzima busanzwe. Mugabo kandi mbere ko turangiza, nagomba by'ukuri mugire akamo umusore gutera akantu gafatanye n'umutima, gafatanye n'iyo révélation. Sinzi ngenda byumva, gafatanye n'iyo révélation by'ukuri. Sinzi akamo mutera bariko baradukurikirana, uwo mutima wo gufasha. Sinzi ko nashobora kubabaza ngo uvahe, mugabo ni gute umuntu, kuko ariko umuntu aja mu buzima bwiwe kwiruka muri ako hose yirukanga, mugabo iyo umuntu aronse ibyo yari afunguye, akaronka amahera y'inzu, umutima ntusubire gukubita ngo wibuke ko hari umuntu afungiwe mu bitaro, umutima ntusubire gukubita ngo yibuke ko hari umuntu hari inyuma y'igisagara ataronka n'ico afungura, ataronka n'amazi. Nakahe kamo musubira gutera abantu? Jewe ku giti canje, ni ukuri ndateye akamo umuntu wese afise umutima w'urukundo, umuntu wese afise umutima wo gufasha, tugatera akamo n'igihugu cacu ciza c'Uburundi, tugatera akamo ni ukuri umuntu wese barongoye mu minisiteri atandukanye, kuri biyumvire kuri abo bana. Uhashitse wumva amarira mu maso. Turateye akamo umuntu wese afise urukundo, amashirahamwe asanzwe afashanya mu buryo butandukanye, cane cane ikintu ca mbere ni ukuri barakeneye amazi, ni ukuri barakeneye amazi n'amatara, barakeneye kubaho nk'abandi bana bose b'u Burundi. Turateye akamo rero umunyagihugu wese, umuntu wese. Abarundi n'abanyamahanga, uwumva afise uwo mutima w'urukundo ko yoshika kuri abo bana, kuko ni abana b'igihugu, ni abana ejo tutazi ico bazovamwo. Ni ukuri turateye akamo ngo umuntu wese yumve ko barya abana bakeneye ubufasha bwiwe. Hanyuma turateye akamo cane cane, ni ukuri, amashirahamwe asanzwe akora ivyo bintu, ni ukuri yiteho barya abana, by'ukuri barakeneye ubufasha. Yego. Hama turateye akamo n'abifuza kudufata mu mugongo, turahari. Nimero nizijyanye nabahaye, ahandi kuri Facebook, Instagram, les messages turazishura, murashobora kutwandikira kandi muzoronka inyishu imeze neza. Turabateye akamo, turashaka abadufata mu mugongo kuko turafise imigambi, non seulement gufasha barya abana gusa, ariko turashaka kubarihira amashure, turashaka kugira ngo bige imyuga, nimba ari uko gushona, nimba ari uko kubaza, nimba ari uko kugira iki, kugira nabo biteze imbere, ejo baze bafasha abandi. Kuko nitwoguma dufasha barya, kuko iyo umuntu uriko uramufasha, ntaco uba uriko uramufasha wenyene, uramufasha uno munsi ariko ejo ntuzomufasha. Rero turashaka ko nabo ivyo twobafasha kugira bamenye bazobiha abandi, kugira ejo nabo baze bafasha abandi, gutyo tuze turaduzanya. Murakoze. Murakoze. Sinzi ko hari akamo tera abadukurikiye. Nibaza ko yabivuze byose, yabivuze byose. Kuri umuntu wese afite umutima wo gufasha, nibaza ko barakeneye ubufasha, barakeneye ubufasha. Kandi nk'uko abivuze, gufasha umuntu nibyo uramufasha, ubwo umuntu ufashije neza umufasha mu kumuha icyo yiyungunganya nawe, akagira icyo azokwimarira, akagira icyo azovamwo kugira ngo aze afashe abandi. Canke urya ariko arabafasha nawe nyene hazogera igihe aje mu zabukuru canke abe atakibishoboye. Mugabo umunsi azoba atakibishoboye, ntazaboneke nk'uwafashije abantu nawe ataco bigeze bimara, bazoguma bamuteze amaboko gusa. Oya, nibaza ko nabo nyene bakwiye kwiga imyuga, kwiga udukorwa tw'amaboko kugira ngo nabo bagire ico bazomarira abandi. Yego, kamo nibaza ko yabivuze ijwi rirerire, nibaza ko izogira uwo bishikoze ku mutima. Yego, kuko nabivuze, turacasigaje iminsi, turakira ibintu uko bimeze kose, uko biri kose, ibintu bya burya dukoresha twese buri munsi, nabo nivyo bakeneye. Yego, hama si ukuvuga ngo utanze ngo bafise byinshi, oya, turabibona no muri twebwe Atanga nyene. umutima. Atanga umutima no muri twebwe nyene tugira ayo ma bonnes actions, si uko tuba dufise byinshi. Harimwo benshi muri twebwe badakora, mugabo akiyumvira kuza arabika 1000, 10,000, kugira ngo ujya munsi uzogere yaronse, kugira ngo dushobore gushika igikorwa twihaye gushikako. Yego, murakoze. Ya, murakoze cyane. Avant ko turangiza, kuko mutubwira ko izo mbuga mwatubwiye ingene mwitwa, ingene umuntu basanga mwitwa gute kuri Facebook, mwitwa gute kuri Instagram? Izina ni iri nyene, ni United Women Association. No kuri Instagram nuko nyene, United Women Association. Nibaza ko bica biboneka, biri nta zibiri ziriko, niyo gusa. Murakoze cyane, turabashimiye. Mu kurangiza, twagomba dutere akamo na twebwe ariko baradukurikirana. Mu by'ukuri mwavuze ko ubufasha si ubwinshi bw'ibyo umuntu afise, ni umutima. Kuvuga n'uwo bashikira akabazanira 2000, ati mu byo muzotanga hazoba harimo isabune imwe iwanje, uwo yakira. Turayakira cane rwose. Voilà. Ntawe ukwiye rero kugira ubwoba bwo kwiyumvira ngo nta menshi mfise, nta 100,000, nta 50,000. Ico ufise naho coba 1000, umuntu aba azi ko hazovamwo omo y'1000 canke isabune imwe, mugabo ikagira uyifashije. So twagomba tubatera akamo by'ukuri, twifatanye n'abo bene data bagize iryo hishurirwa bagafasha, ariko kandi twifatanye n'uwo muvyeyi tutarabona, mugabo twizera neza ko tuzomubona, yagize uwo mutima wagutse wo kwakira abantu atari bose neza, ko yobera akarorero abatari bake. Rero twagomba tubashimire mwebwe mwaserukiye ishirahamwe ryacu, mugashika hano kudusangiza ico gikorwa mufise n'ibikorwa vyiza Imana iriko irabakoresha. Turabashimiye cyane, tubifuza amahirwe. Kandi tubifuriza kuronka abaterankunga, aba partenaires bahoraho, bamaho, Cane gose. mufashanye ico gikorwa kugira ngo by'ukuri turindire ibyo abazungu bazozana. Dufise Abarundi bari hano, dufise Abarundi bari hanze, aba diaspora. Ni ukuri mukore mu mifuko, basha. Kora mu Cane mifuko. cane abakenyezi nkatwe badushigikira. Ego. Turabashimiye natwe. Turashimiye Shalom TV, turashimiye namwe mumenyeshamakuru Olivier. Ni ukuri mwagize neza kuduha kano kanya. N'ejo tuzogaruka. Ego, murakoze. Voilà, turabashimiye. Imana iba hezagire. Bye.